Robotsan CNC'nin Trex makinelerine bakıyoruz. Trex modellerine. Trex modelleri Trex 1000, 1200, 1500, 1750 olmak üzere 4 çeşitten oluşuyor. Bahsettiğim bu ölçüler aslında Y ekseni ölçüleri. X ekseni ölçüleri 4 makinede de 525 mm. Makinemizde Y ekseninde APR modelinden farklı olarak 4,5 Nm step motor ve 25 ohmluk vidalı mil kullanılıyor. X ve Z eksenlerimizde 16.05 vidalı mil mevcut. Üzerlerinde 0.9 kW standart olarak spindle'ımız mevcut. R20 veya R16 olarak geliyor. 18.000 devir. 24.000 devirdir. 24.000 devir R20. 24.000 devir R20. Ayrıca 0.9 kW. 0.9 kW. Peki Rıfat Bey, bu 0.9 kW müşterilerimiz opsiyonel olarak yükseltebiliyorlar mı? 4 kW'ya kadar yükseltme şansımız var. Ara seçeneklerimiz nedir? 1.5, 2.2, 4 kW. Yani bir müşteri bu Trex'i ölçü olarak dilerse 1000'lik, 1200'lük, 1500'lük, 1750'lik olarak alabilir. X80'leri 525. yani boyutlarda opsiyonlar mevcut. Spindle'da opsiyonlar mevcut. 0.9, 1.5, 2.2 ve 4 kW olmak üzere 4 çeşit yine güçlendirme sağlayabilir. 4 kW spindle'ı kaldırıyor olması aslında güzel bir özellik. Mini bir tezgahın 4 kW spindle'la ciddi bir alüminyum işleme makinesine dönebiliyor olması. Kesinlikle. Çünkü Şasemiz güçlendirilmiş halde. Alt destekli millerle hareket sistemimiz. miller çelik kondisyona bağlı olduğu için esneme Kesinlikle yapamıyor. esneme payı yok. Köprümüz yine Köprümüz normal bir mukavemeti sayı artırılmış değil, halde. bükümlü bir köprü. Kollarımız yine sadece bir eksenle lazerden kesilmiş değil, kutu halde. Dolayısıyla asla sağa sola ileri geri titreme yapılmaması için üretilmiş. 16.05 vidalı milli. Şimdi bu tezgahta 0.9 kW'dan 4 kW'ye kadar spindle'lardan bahsettik. Bu spindle'ları ekstra gücünü kazandıran Siemens. Kesinlikle Alman malı Siemens hız kontrol cihazlarıyla destekliyoruz bu sistemi. Panoda da istersek bunu görebiliriz. Getirisi nedir Siemens'in? Siemens kesinlikle tamamen profesyonel. 24.000 devirlik bir spindle'ı ısısını ve gücünü kontrol edebilen, Isı ve güç kontrolümüz mevcut. Eksi 40 derece ile 200 derece arasında bir çalışma kapasitesine sahip. krom titreşimli ayaklarla tezgah aslında büyük bir masaüstü, küçük bir büyük tezgah gücünde. Şimdi bu tezgahla ilgili arkadaşlar Trex modelinde 3 eksenden bahsettik. Bu tezgahları bir de 4 eksen hale getirmek mümkün. Şu an gördüğümüz tezgah 4. eksene uyumlu halde. Şimdi çelik konstrüksiyon üzerine ahşap bağlayarak Ahşap tablamız. yapılmış ki böyle cam çivisi, vidalama vesaireyle parçalar tutturulabilsin. Aynı zamanda opsiyonel olarak T kanallı sigma profille döşeme şansımız da var. Sigma profil yapabiliriz. Yapabiliyoruz. Normal çelik tabla, yapabiliyoruz. buna da bir örnek gösterelim. Yine çelik tabla dediğimizde burada hazırda stokta çelik tablalı bir ürün mevcut. Ama ben ahşap tablayı öneriyorum ki bağlama kolaylığı açısından. Eğer ahşap işleyecek arkadaşlar varsa ahşap tablo almaları daha faydalı. Bu biraz daha mengene bağlayacak. Çünkü alüminyum işleyecek arkadaşlar için daha faydalı bir tezgah olabilir. 4 eksen divizörümüz yine Trex modellerimize bağlanabilir. 3 eksen tezgahı 4 eksen hale getirebilmekteyiz. 80 milim, 120, 100 milim gibi seçenekleri var. 80, 100 ve 120 milim divizör bağlatabilirler. Standartında 80 milim bulundurmakta. 80'dir. Opsiyonel olarak 100 ve 120 milim de bağlayabiliyoruz. Redüktörlü İtalyan var ve redüktörümüz mevcut. 7 + boşluklu olması sebebiyle bu boşluk Kesinlikle boşluk yoktur. 4,5 Nm'lik step motorla da desteklenmektedir. ve divizörün karşıt puntası da tezgahın üzerine divizör puntasını sabitledikten sonra bu ileri geri çevirerek pinyon hareketiyle
Mesela bir ıstakanın Bir basıyor parçayı bağlanması. sıkıştırmayı rahatlıkla sağlayabiliriz. Bu sayede uzun parçalarda böyle salınım vermesi. Salınım vermez. Parçayı tekrar sökmek için rahat bir kullanım sağlıyor. 4 eksen Trex modeline 3 eksenler dönebiliyor. Dolayısıyla aslında Probossan CNC üretirken tüm tezgahlarında 4 eksen uyumlu 4 üretip eksen uyumlu üretiliyor. Adını Opsiyonel olarak 3 eksen koyarak satıyor. 3 eksen olarak. Müşteri eğer 4. eksen eklemesini isterse aynı gün içerisinde ekleyip Aynı gün içerisinde direkt eklenebiliyor. aynı gün içerisinde de 4. eksenini ve karşıt puntasını ekleyebiliyor. O zaman opsiyonları çok olan bir tezgah olduğu için kısaca şöyle diyebilelim. 0.9 kahva 24.000 devirden, 1.5 kahva 18.000 devire, 2.2 18.000. Ve 4 kahva 18.000 devirlik motorlara çevrilebiliyor. 4 kahvaya çıktığında spindle hızı R25 oluyor. Spindle'la ilgili opsiyonlar bunlar. Tablayla ilgili ahşap tabla, Ahşap tabla, metal tabla, sigma profil kaplama şeklinde. T kanallı değil mi? Bu T kanallı da bir T kanaldan da bahsedecek olursak bu şekilde sigma profilli hale gelebilir. Bunların satış temsilcisi arkadaşla görüşebilirsiniz. Ama ahşap işleyecek arkadaşlar direkt çelik konstrüksiyon üzerine ahşap bağlı tablayı tercih etmeleri kendileri açısından iyi olacaktır. Alüminyum tablamız da yine anlatıldığı şekilde bağlanabiliyor. Şimdi tablo özelliklerinden de bahsettik arka arkaya. Bir de 4. eksen ve punta eklenebiliyor. Bu tezgah 4 eksenli Trex hale gelebiliyor. Kesinlikle. Bir de 4. eksene ekstrem olarak böyle bir punta yapılabilir opsiyon olarak ve bu istediği yere sabitlendikten sonra direkt divizörüyle karşı karşıya gelerek bir parçayı çok rahat konumlandırmak için kullanılabilir. Bunu ne zaman isteyebiliriz? Sıf divizör çok kullanan arkadaşlar, boylar sürekli değişkense, puntayı sürekli sök bağla uğraşmak yerine Kesinlikle. bu sistemi tercih edip tercih edebilirler. o zaman daha bir hızlı ama böyle haftada günde bir tane yuvarlak parça işleyecek arkadaşlar için bir gereksiz bir maliyet. Kesinlikle öyle. Şimdi burada bir ekstra bir şey görüyorum. Ondan da bahsedelim son olarak. Şöyle 4 adet kılavuzlama yeri. Bunun amacı nedir Rıfat Bey? Bunun amacı şu, divizörü ister tabla üzerinde, istersek en başa sabitleyerek kullanabiliyoruz. Divizör öne de geçebiliyor yani. Divizör öne de geçebiliyor bu makine. Arkadaşlar Trex modelleriyle ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa Probossan CNC makinalarını AŞ'yi arayıp müşteri temsilcilerimizle görüşebilirsiniz. Bizleri kilometrelerce uzaktan aradığınız için böyle videolara başvuruyoruz ki size tezgahları görsel olarak açıklayabilelim. 3000'i aşkın tezgah üretimi, 2800'ü aşkın noktada üretim yapan, satış yapmış Probossan CNC bütün tezgahların yedek parçalarını 10 yıl boyunca stoğunda tutma garantisi vermektedir. İyi çalışmalar diliyorum.